monastyr. Jezioro Ogosta, Montana. Słaby widoczek? Ja. Rzeka Ogosta, bystra, dość bystra, bo lato przyszło i śnieg topnieje w górach w Starej Planinie. A my właśnie wracamy z Montany, właśnie tam gdzie te góry, gdzie ten śnieg właśnie jeszcze zalega na szczytach. No, a to właśnie ta rzeka płynie. Co to był gołąb? Ta właśnie rzeka płynie właśnie z tamtego miejsca. Bierze początek swój w Montanie, w jeziorze Ogosta. O panie, rybactwa pełne.
O! Wiesz, że tu złoto jest? Nie. Kopalnia złota to kiedyś była. No i mamy widoczek piękny. Dochodzimy do opuszczonej kopalni złota. Zobaczymy, czy jest złoto. No i tu mamy rzekę Lewa. Rzeczka Lewa. Rzeka Lewa. Zobaczcie, już tutaj zaczynają się jakieś kaskady. Robi się powoli zjawiskowo. Widzisz? Powoli. Tak, tam ryba. Tak duża tam. Tak. Wiesz? Tak. I małe też są. Patrz jaka duża ryba. O jakie duże ryby ty. Ja widzę. I co ty kurwa? Te ryby. Tak, widzę, tak. Ja pierdolę, a tam jakie olbrzymia ty. Tak. Czyż to? Tak, widzę, tak. Ale bestie ty. Tak. A tu patrz jakie ryby wielkie. Tak, nie? widzę, tak.
Hello, darlings. Hello. Hello. Kuku. Swan. Hello, lama. Hello. Łabędź, ty nie świruj tutaj. Nie ma chleba. Nie mamy chleba. Hello. Tylko nie pluj. Nie pluj. Pluję. Hello. Nie pluj. Nie wolno pluć. Kurczęta małe. Hello. Hello, kanigurek. Co nam słychać? Hello. O, gorąco. Muchy. Muchy, panie. Mordeczki. Hello. Hello, lama. Hello. Alpaka. I konczeta. Hello. Hello, mordeczka. Hej. Ti. Co mordeczka robi? Da się pogłaskać? Da się pogłaskać, ty. Super kończo. Tak. Mały, nie? Kończo mały. A tam drugi kończo. Tak. Hello. Hello. Mordeczka. Ti. Tamten ładny. Tak. O kurczę, a tutaj te ryby lepiej widać. Tak. Wow. Patrz ile tutaj tych ryb. Ale tamte to są mega. Tak.